Guard ako, pag-guard. Bilis Rams. I can't hold much long. Pasukin ko, Ken. Pasukin ko. Meron dito eh. Meron dyan, no? Meron dyan. Yeah. Last one. Patay dalawa. Nice one. Okay na, Kit. Pagpatay na, Kit. Patay ka na, Kit. Meron pa dito, boneyard isa. This one. Meron trade boys. Papatay, okay na, Kit. Hindi ka na maano. Patay na ako, pwede? Pagas ako. Oo. Nasa buy center ako. Copy. Go. Jules, kunin mo yung pera ko, Jules. Sige, drop. Ah, puta. Fuck. Mali yung ano ko. Pakil na ako. Jules! Going ano? Hey, Jules! Ha? Most wanted. Bye. Saan ba? Oh, okay. Ito. Ayan. Oh, okay. Going. Contract. Bye. Ayan, nabay ko na, Kin. May plate dyan. Oo, bibigyan kita. Drop na lang. Thank you. Yun o, nasa building. Pasok na. Sa building. Pasok na. Saan papasok? Sa gas, Jules, sa gas. Ito, dami kalaban dito, Jules. O, di baba na ako. Sabi ko na sa gasaan. Sakay. Oh! Go na. Tay. Hindi, may kalaban kasi. Sige lang. Pegs, nandito sa bahay, Pegs, oh. Okay na. Nag-reserva na lahat. Pero walang buy box. Isa na lang. Okay, most wanted tayo. Ako yung most wanted eh. Isa na lang pa. Well played boys lahat tayo, Jag. Huwag ka mapakamatay, Jules. Wala. Nasa loob na ako. Wag niyo barilin. Yan niyo, wag niyo barilin. Cute. Wag niyo barilin, ha. Copy. Wala na akong life ha. Ako pa yung most wanted. Try nyo nga, pindutin yung FB. Kung pwede palitan. So, taga grupo. Picture nga muna, picture. Sa load out. Bilis. One. Saan? Sige. Go. Dito tapat sa akin. Go. 1, 2, 3. Yan, okay na yan. Tangina, relax. Huwag niyo barilin, ha. Hayaan niyo lang. Hanggang maka-close yung circle. Yes. Na-dep nyo ako dun sa ano? Wall na lang ako ha, kasi wala na akong life. Are you boy? Ito. Huwag yung barilin. Ay, kanina ko pa sinasabi, huwag mong barilin eh. Sorry. Hayaan mo lang. GG boys. Sorry. Reaction react. Ay, tayo na. Babantay nito. Ka-react agad. Jaggy 1? Jaggy 2? Oh, Jaggy 3 ako! Jaggy 4? Tangin! Dapat pala binidyo natin yun. Sakto. Jaggy 1. May video ko. May video si Jules. Nice one, Jules. No, it's not cheat. Aimbot is cheat. Aimbot is cheat. Wallhack is cheat. Helwa! Goal!